cuadro donde posa de uniforme mi abuelo José. Mi abuelo José nació a finales del siglo XIX, ¿no? Es un sencillo corte de infantería con polainas y botas prietas al pantalón. Lleva cuchillo al cinto, sostiene fusil en mano y cubre su cabeza con un gorro panadero sobre un rostro de inocencia juventud. La verdad es que no sé si estuvo en aquella última guerra colonial que ya hemos olvidado, aquella última guerra colonial en África, o quizás pudo librarse bajo el gabán de una holgada hacienda familiar. De ser así o no, otros en aquellos lejanos años 20 del pasado siglo XX, no vinieron al mundo con la estrella que pudiera salvarlos del pozo de poesía, por el hecho de ser jóvenes. Mandan siempre a la guerra a los jóvenes, ¿no? Y los que mandan a los jóvenes son bastante mayores, no pueden ir ellos a la guerra, ¿no? Pero como siempre pasa lo mismo, ¿no? Pues, por el hecho de ser jóvenes y pobres como las ratas, que no pudieran pagar el ir a la guerra, pues no se pudieron librar del pozo de hipocresía, de esa miseria que siempre toca en cada época, ¿no? Fue el signo de aquellos que desde la cuna portaron la mala estrella. La mala estrella. Quiebra la noche, un lamento acorralado, cristalina de un quinto, al África destinado, su cantar destila miel y lleva España clavado, porque es España navaja que hiere de un solo tajo. Las estrellas me enloquecen con su titilar malsano, con su inmensidad celeste, como un lúgubre sudario. Pero lo que más me angustia es que el sol está cercano y el amanecer anuncia el combate tan amargo, porque los bravos rifeños, guerrilleros avezados, quieren sangre de españoles y cabezas de cristianos. Ellos defienden su tierra, la soledad de sus páramos, la plenitud del cielo que ciega con su cobardía. Compañero, estoy postrado en esta trinchera abierta, en este diálogo estados. A nosotros nos trajeron subidos en negros barcos, como hacia la hermosa Troya. A los griegos embarcaron, nos ha traído un buen rey, nuestro Alfonso tan amado, a nuestro rey Alfonso XIII, aquel en África morado. Probamos pan rey llovido, la insolencia de los mandos,
la paga que nos roba. Generales laureados, los mismos mandos que ayer. En el anual cercano se arrancaban las insignias por no morir degollado. Nos quitan el azador, nos retiran del arado de nuestra España famélica, de campesinos descalzos. Nos entregan un fusil, los quintos desdichados, y a la guerra de Melilla nos mandan como a ganador. Centinela, centinela, compañera, estoy postrado en esta trinchera alerta, en este dial angustiado. La culpa de la legión y los pueblos asolados, la mirada de los niños y el llanto de los ancianos. Ejército tan glorioso, que país civilizado que reconstruye su imperio sobre huesos calcinados. Ay, madrecita del alma, reza porque vuelva sano. Acuérdate de tu hijo, que es en África soldado. A España ya la han devuelto a este hijo desdichado.